Chini manthaino sana bagwi chwng kebono lachiya. Chini manthaino sana bagwi chwng kebono kiriya. Thwi rwnai phan rwnai chini manthaino chwng tubunai. Kebo narwgwi manglak. Development khainani bagwi nai bo ekdom tirelessly bo struggle khlai tongmani, legal fight khlai tongmani bagwi nai tini bini a fight ni bagwino deshni Supreme Court, Sarbochcho Adalot ekta landmark verdict markha je June mas ni bisingo o village committee election ma khlainai. Moni bagwi nai bo High Court, Tripura High Court o bo legal fight khlaikha. Tripura High Court obono tini khlainai, khna khlainai, bibhinno tal bahana phunuk pore oro chini justice mayani karone Bubagra deshni Sarbochcho Adalot mo Supreme Court o thangwi case ma khlaikha. Karon ADC village committee election bo belai kheno important, all round develop khainani, grassroot government ni bagwi nai village committee belai kheno dorkar. Karon ADC o simi no election khlaijakya, three tier panchayat, three tier panchayat mane tripak, tristoriya panchayat rok ni election wngo, ADC election simi khlaiya. Aboni bagwi chwng nugo municipality election, tai general election, Lok Sabha election, sob election Tripura rajyo ADC ni phataro khe election wngmani chwng nugo ebong chwng sio. Sudhumatro Tiprasani area o simi mo je local government khlainani bagwi nai rajyo sorkar naiya, aboni bagwino Bubagra challenge khlainai chini bororokni bini constitutional rights ni bagwi nai ensure khlainani bagwi nai bo Supreme Court o thangwi nai fight khlaimani bagwino tini mohamanno Supreme Court deshni Sarbochcho Adalot je landmark rwmani aboni bagwino tini mo mosal misil Tipra Motha khlaimani mo kok. Hwnkhe obo badeno chwng saimano je Tripura rajyo o je bwskangni ADC election abo already miyano ghosona khlaikha je 13 nini April oro Tripura rajyoni ADC election wngnai. Kintu a dino chwng saimano chini Tiprasarokni sobse kotor mwtai wngkha Goria Puja. O Goria Puja bishesh khlai Jamatia community rok teibo celebration khlaio, 7 days, long 7 days borok celebration khlaio. To dini puila kwthar salono o ADC election ni din ghosona khlai rikha. Aboni bagwi all stakeholder first Bubagra reaction khlaikha on 13 April je election ghosona khlaimani o sal chini borokni festival sal, holiday surungmani sal, obono reconsider ma khainai. Aboni pore onono political party rok bo request khlaikha. Tini assembly bo haino chini Tipra Mothani MLA rok o issue no twi raise khlaikha. Government nitigoto babe gosina kha je 13 tarik ni abono 12 tarik khlainai. Khe tabuk chwng je competent institution jeta Election Commission ni date je reconsider khlaimani abo 13 theke 12 da wng nai 11 da wng abo chwng statement chwng mannai, abo announcement chwng mannai. Aboni bagwi chwng tabuk jehetu mo ADC election ni bagwi Bubagra belai kheno pressurize khlaikha, obo bo twibo Supreme Court o bo kok tisaka je due time o mo ADC general election khainani bagwi. Aboni bagwi state government tai State Election Commission bound wngwi no miya election ni din ghosona ma khlai. O election chini Tiprasa rokni rights ni bagwi nai Bubagra fight khai tongma bagwi no o election chwng tabuk due time o chwng mano. Ar opor dike 10 bosor je election wngya village committee election bo chwngno Bubagrani fight ni bisingtwi chwng tini sai mankha je Bubagra sob somoi no chini borok ni bagwi nai bo lorai khlai tongo, fight khlai tongo, choba khlai tongo. Boni bagwi chwng tini belai kheno chwng kha tongthokjak, belai kheno chwng Bubagrano kha kaham bai chwng chini hambai yapharo. Khum barsa, boni je barsa tongmani abo se tabuk babrai chasinai. Karon chwng saimano thangnaio borok 10 ta, tai independent one tini 10 ta, 9 plus 1. Ger bisingo borok 10 ta chini Bubagrani chaitungmungo 2021 o 18 seat chwng Tipra Motha back khlaikha. Orthat chwng joy wngkha ba won wngkha. Abo tabuk 5 bosor khe chini swkang se boni BJP ni ADC ni opposition leader LOP Hongso Kumar Tripura chini Tipra Motha join khlaikha. Boni number reduce.